pulote, itum ephrang kengde si chelang nangji, BJP atum konane Orunodoi do, konane PM Kisan nangpaklang dun ta, konane Lakhpati Baideo pu nangpaklang dun ta ke ilitum lang nangne. Lasi hako ko pen ta neli arjulonglo. Hako ko pen ta neli arjulonglo. Ako ko sabrasi karki dong. Sabrasi arki lo patan jenglo ma ulun sodang. Pailong charchunglo ma lun kilun itu. जो वादा किया है निभाना पड़ेगा pu thama. Ama hala kurusar abang ta. जो वादा किया निभाना पड़ेगा. Lason chokche mati sang mari. Lason chokche. Lasi ilitum ke kachesong aphan pate ephrang kengde si chelang nang, konane Orunodoi nangpipo to la chelang nangne. Hala si karki abang ta, hala puna ane kelang rong ajoine si. जो वादा किया निभाना पड़ेगा pulo mati o. Kali mo. Ne pu alo mati. Lapen ke di itum Karbi Anglong ke Himanta nangchinine chinam, itum Sixth Schedule aron ajakong ke nangpavir chinam kali ma. Kedamtang ini si election ta, latum ke aron dene latum election abi kali mati. Lasi matha nangji. Anta Tuliram ke bhari lo, Tuliram ma, Tuliram ke cuma thake, la Himanta ke bongkro tam sasele. Himanta ke bongkro na na puti ke latum chinilo ma. E ghor or moro, bor bimar ahok. Lasi latum ke ali masi ave. Emethang akhei aphan ke pavir akhei lasi. Non ke thanam nangne, Tobidar Sangmarli nephan ke. Sarpimar atum, o bai do, meeting nangpi belo ma pu. Lake meeting arong ta mugli pin nang. Anta bang aning nangchethe. Bang BJP along kedodun atum si bang phunai lo Tobita. Nangpipo, angtong aphan ma nangthong ta. Sar angtong aphan ke koson jalo ne. Ne anta chini ta, ne ta BJP along apran la, BJP along si doni ma ho. Khonsing Rongpi along si ne ta keklem dun lo. Anta angtong aphan theklong lo pute lang, speech ta sa pu. Pathi dun sa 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 ji, angtong aphan ne do. Koson jalo ne. Lasi hala, akehai spokesperson, Central Committee, asar ta nephan nangpuver. Aphrang ke Philip ta ahem ta mate nangme, jodi ret ahok ne. Kursing Timung ne hem nangpik, sar he. Ne hem asor aphan lam nangthanlo. Ake ne bang ke ne hem asor la sar damdet, Kursing Timung damdet te. Na Kursing alam ajueri de. BJP, pini APHLC nangponpo, kherlo tunggi. Oke, APHLC nanglang. 24 plus nangponpo. Leng ta party tu nangne pu. Hem asor aphan ta. Te hem asor kroidun hoi, kroidun hoi la so pen ta. Jo, lapuson aja. Lasi, itum ke hedi, so-arlo atum ke he, chematha nangji, osomar jo, lahai osomar aphan matha nangji. BJP along do arloso atum ke Orunodoi, Lakhpati Baideo, lahai si kecheman dun kangtung. Orunodoi, Orunodoi hajar si nangpike. Orunodoi hajar si nangpike longri jingthur ye Sangmarli. Jingthur ji ma. Microfinance anu jithude de cholo. Orunodoi poisa unai po jithude. Ali masi ave. Ha, keponpe atum ta dolang ko, mane ke APHLC le, nangpipe pu ta dodolang ma ho. Nangpipe pu ta dodolang. Non nangtum dam nang join bodi, non nang join tangka kote BJP leader atum phan nangkuri poke. Ai ne, jona nangtum juke. Oh. Non nangtum nangpalutang pi, PM Kisan ne nangtum nangpalu pelo lima, pasal kherko. Lasi lahai phere nangne. Nangphere phere nangne. Kechet ta phere nangne. Kephere jaka masi ave. Phere nangne. Lasi adi, ilitum he. Ilitum kachesong along pulote, ilitum ekdom la khei apharman kachesong pulote, ahokpet pulote, pen ladak ke, sar atum ke konane Orunodoi nangpipo ke nangchakchelo atum ke. Longri nangpa nangpachelong pipo, hemprek nangpalong pipo, pu alam saidelo dak ke. Konane Orunodoi, itum haidelo pulote Orunodoi nangpipo. Konane lasonpo. Puke chokchelo. Non ne ta APHLC asong along dunjui ansi documents xerox kekuri joklo. Kuri dunde ke ne ke non ne documents ke. Ne nangpipe nangpipe longlong le ne khei si kenangji. Ne an ok tarik lo pipik ajo lo de ajo aner lo de meeting dunpo dam thanpo. Inek dunpo hem damte ar em dampo. Ajo lo de chingrupo ne keng kachorot ne ri kachorot athe ne diabetes dokok mati di. Sitame upai ave. Ala meeting do pulote he, tumi ta 3 baji pen kethur. Penap ke Hatipara ta meeting do, lapen ke ha, Borpung Tarapung ta meeting do puni. An bor, han bor, tumi pen ready laplo non kedam kechepon. Yo, lason si itum chesong nangji. Hem akam ta patikuk nangne Sangmarli. Lapen mai meeting kedun, khei longri apharman ta itum patikuk nangne. Lalo. Lasi, neke, Teronpi kachai ke hai ta haijai ma ho. Teronpi kachai ke hai ta haijai. Pachelai ta pachelai jaijai. Jangsai kopai si sangman kelong tahai. Lalo. Lasi ne non la sarang to phanang matha damtha. Sar angtung chotcholo do-an Central Committee atum tame aduk dopikpik. Angtung sar aphan chuhet lang hala PGR VGR alongle. Labangso alam ke aputhak. Badet hala sar kephang cho alongle. Laso eviction sere po kachesong pita theklong lo, police atum nangkenep pipon, nangke-oinai pipon. Chijinso mese. Ini kejang ri nangpi. Lasi ahokpet asong japo, alangli along ke khei kachinghon adi do binong. Lapen ke neli hem asor aphanta choroji. All Karbi Anglong neli aphan padu longlo ke neli hem asor along ta khei kachinghon adi do. Neli hem asor ke mesen ajoine si neli, neli kachesong dunlong. Neli hem asor heno dak asong ke nang amukha gari alongsi. Ha, Pradip Bey agari alongsi kachethap dunle. Pradip Bey aphansi kedo po po. Nangpuson ke so so. Mano ne Pradip Bey ta do. Nang ke ini lo lagi. Tame neli hem asor kamatha ingtungpi. Kamatha ingtungpi ajoksi pini neli kachesong dunlong. Pini chot kali samarli pini ke nelitum ha dak Borpung Tarapung dampo. Pini pini nelitum ke nang khobor elilo. Ha, Chinthong Amri Dwaram lang. Pomo Chinthong asor khobor elilo. Ani hang si kachesong dunlong pute hem asor ke matha ajakong ke polo. Pini la, pini. Lasi hem asor aphanta chinghon hon nang samarli. Ako pachubai to pachubai jai jai lo neli hem asor aphan. Atumi nang arjulo de atumi di. O sarpi, admission ke ko-an lo Holy Cross along ke pu. Hadak ke ketok ke alang WhatsApp nang lang de det o. 9500 vet. Kapachobai 10,000 nang sabura. Kechoji akhei lo sarpi abang ke. Kechoji akhei mane meeting itu nipo. Ako kitab atam pai nang arjulilo, kitab atam ko-an lo sarpi. 3000 nang sabura. Hadak ke engken umur suret o. Nata meeting itu manchi kikok lo. Age mo nang kikok lo ke lata poisa lo o. Imethang ko yang kung thai ke bang ri mati. Lasi ako bagi pinangso aphan ta pachobai. Ta neli kapachobai ke ne, khei apharman si kapachobai. Khei apharman si kapachobai. Neli methang jongjong, konane choi ta ho, konane keng op ke nang aphan pachobai kali. Neke la meeting ari adang lo pute lasi hem pachini popi ta chechok popi, he akam ta keklem klem. Meeting kedo lo pute aphan nangkhang un-e. Nesomar ta nangchinilo nang baja jelo. Nesomar ta dolo pu nangpek lok lo. Nesomar ke phengse lo. Ako neke non ban kedabi ke. Moni mongpi dun bang sitame, meeting dun da rip lo nang kachardak puji puji. Upai neke. Khei longri apharman kachesong along ke. Neke chenap dun piji sarang tong tum along ke. Lasi, itum apharman, itum ajoine si chulongvak akeng kedang ta ko-an one aduk kedo. Komat apharman lo, nangli apharman oi, amethang jongjong ale aphan alang akeng pen kedam ra kali. Amethang jongjong ale akeng pen kedam. Tuliram ke lahai plang pridet ke, man medet ke. Sixth Schedule aron ajakong pavir chot khangjang mati o. Lalo. Laso alam lo. Lasi ne, pini lapu-an thanse mai pajudun pon ne. Kelu. Anu ta siteng ni buti ni karo o mana tu ni press bukti mai. Ni ngarong tik lo tujo. Choro pikpik lahai osomar aphanta jo. Ne bo atum aphanta. Ingtang pikpik lapu. Nephan nanghang pikpik bang thani. Hapuna havar ta gomen ding nangtang tang tha ta nanghang hang. Jo, non ne ko-an lo ne nangtum kangtang. Nangtum kangtang lo, ne kangtang lo. Rita Kramsapi kangtang lo. Lalo. Rita Kramsapi anta choro nangji. Ahem bor-i do. Ahem plangpi. Alun chingbo chok. La laso lang jai mo bang, atumi BJP dun jumpo. Ha, dak atumi hala nomination file long he. Lasi na, mang de ni pini. Ya, lun lo, lun po i. Oh, sing song, sing song, oh, sing song, oh, sing song nangkai pe. Ang anda lo gini po. So, so, ang anda lo. Ni, itu kan nang si padu ko po. Pecah sih lo.